الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami agama Islam. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amu in programa natu' ba'gu pagtawagun qabla al-iftar. Insya Allah ta'ala ha waktu ini, yari in guru natu' mulia, amu in dimihil katu'taniyu pangadjian sarta' pagpatumtum, insya Allah subhanahu wa ta'ala, amu in makaka' kitaniyu bahagi' dayn ha amu in ini pangadjian, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari in guru natu' ini, ini hambuuk dayn ha manga ini bunga sin Ma'had Moro Al-Islami, amu in nakapangadji' pa Libya. In siya ini nakatangbus sin pangadji' niya ha Kulliyatud Da'wah Al-Islamiyah duun ha Libya, sarta' damikkiyan nakatangbus da isab sin magister niya, masteral niya ha, unu ini, Ulumul Quran. Damikkiyan ha biya' yaun, naga-apply pa siya sin doktoral niya. Insya Allah ta'ala, manginduwaa kitaniyu pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang mayan in amu in iyaangut niya yadtu madawhat niya, insya Allah, amu in karihilan kabul laung ta sin ini parinta sin Libya, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na manjari di' na aku magpalugay, yari in guru natu' kalasahan, hitukbal ku kaniyu. Mawdu' laung ta ini, unu ini, tutukasan atawa unu ta yadtu laung ta ini, panandas sin Allah subhanahu wa ta'ala, atawa tatandasan sin Tuhan Rabbul Alamin ha manga sila bariman. Na hitukbal ku in guru natu', wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Muhammad Tahir Jamail Saleh, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي البشير والسراج المنير، محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kataw-taymanghuran ku, kamaasan ku ha agama Islam, muna-muna, dakula' in pagsarang-sukul natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin makaabut pa in umul natu' mari pa bulan mahamulliya, bulan mahabaraka, bulan nagdara sin rahmah, iban sin maghfirah, iban sin itqu minan nar, amuna in bulan Ramadan. In umul natu' makaabut pa bulan Ramadan, ini ni'mat dakula' dihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita in napi' niya dayn ha katan ipun niya nakaabut pa bulan Ramadan. Awn dayn ha manga kataw-taymanghuran natu', kakasi natu', kabagayan natu', iban natu' sila nag-unung-unung, iban natu' sila nagbuka, iban natu' sila nagsahur, iban natu' sila nagtarawih, sin tahun limabay. Sa' hawnu na sila bihaun, in kaibanan kanila yadtu na minuwi' pa rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita, piyaabut sin Allah Ta'ala in umul ta pa bulan Ramadan, dihilan kita chance, ha supaya mabalmula ta in kakahinang ta, bang awn dayn ha manga kakahinang ta yadtu wala' kimugdan, mapakugdan ta siya. Bang in ibadat ta yadtu tiyu'-tiyu', mapataud ta siya. Bang awn maasiyat nahinang ta, pagtawbatan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari kita ha bulan Ramadan, manga ummat Islam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nagkhutba ha manga sahabat niya, in agi niya, قال عليه الصلاة والسلام: آتاكم رمضان شهر بركة يغشاكم الله فيه وينزل الرحمة ويحط الخطايا ويستجيب فيه الدعاء وينظر الله إلى تنافسكم في خير ويباهي بكم ملائكته فأروا الله من أنفسكم خيرا، فإن الشقي من حرم في رمضان رحمة الله عز وجل. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yan na similung kaniyu in bulan Ramadan. Yan na dimatung kaniyu in bulan Ramadan, bulan mahabaraka, bulan nagdara karayawan mataud. Ha bulan yan, piyanaug sin Allah subhanahu wa ta'ala in rahma. Iban, papasan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pardusahan sin ipun niya apabila mangayu' tawbat kaniya. Ha bulan yan, in lilingun iban sin bandingun sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuna in paglumba'-lumba' niyu mawn pa hinang marayaw. Sarta' in Allah subhanahu wa ta'ala, biyayta' niya ha manga malaikat niya, piyagbansag niya ha manga malaikat niya, in kakahinang sin ipun ha lawm sin bulan Ramadan. Ha sabab yan manga ummat Islam, ha bihadtu hantang unu in mapatut hinangun ta, pagka in bulan Ramadan, bulan mahabaraka, bulan pagnanaug sin rahma, bulan pagpapasi sin pardusahan, iban bulan piyagbansag sin Allah Ta'ala ha manga kamalaikatan niya in kakahinang sin Apu' Adam alayhi salatu wassalam, unu in mapatut hinangun ta, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فأروا الله من أنفسكم خيرا، فإن الشقي من حرم في رمضان رحمة الله عز وجل. Pakitaan niyu pa Allah subhanahu wa ta'ala in kakahinang niyu marayaw. Unu-unu in hinang niyu marayaw, amu yadtu pakita' niyu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Unu-unu in ha manga kakahinang marayaw kagausan mu. Magpabuka' kaw ha lawm sin bulan Ramadan, magkhatam kaw sin Qur'an, makapila mu khatamun, magsambahayang kaw tahajjud, pagbalik-balikan mu, bisan pila rakaat kagausan mu, huminang kaw sin hinang marayaw, mangdaak kaw pa hinang marayaw, manglangi kaw dayn ha mangi, unu-unu in kakahinang marayaw, amu yadtu in dapat hipakita' ta ha Tuhan ta Rabbul Alamin, ha lawm sin bulan Ramadan. Sarta' hallian ta iban animan ta in katan kakahinang maasiyat. Sa' mayta', sangingi' na manusiya', amu in limabay sadja in bulan Ramadan, wala' siya nakahampit sin rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala ha lawm sin bulan yan. Hati niya, wala' niya piyaruli marayaw in bulan Ramadan, wala' niya entertain marayaw in bisita niya, amu in bisita dumatung ha lawm sin hangkatahun makaminsan da dumatung amuna in bulan Ramadan. Dayn ha sabab yan manga ummat Islam. Yari na kita bihaun, ha gi'tungan sin bulan Ramadan. Yari kita ha lawm sin al-maghfirah. Us-usun ta, magtawbat, mangayu' kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala, dayn ha manga dusa nahinang ta. Sa' bang kita di' magtawbat bihaun, kunu pa kita magtawbat? Unu tagaran ta pa subay hari raya ampa kita magtawbat? Adakala di' na abutan sin umul mu. Yan kaw dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala chance. Ayaw mu na pakunsumun ha bihaun ha waktu ini. Sauti magtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yari kaw ha bulan sin maghfirah, ha gi'tungan sin bulan Ramadan. Tumtuma, o taymanghud ku. Bisan pa unu in hinang mu, nahinang mu dusa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha tatkala in ikaw magbalik mangayu' tawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala, ampunun sin Allahu ta'ala kaymu in pardusahan. In tanda' niya ha parman sin Allahu ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Baytaan, O Muhammad, O kamu manga ipun ku, amu in nag-usiba sin ginhawa-baran nila, piyakay nila in kakusug sin baran nila pa pagmaasiyatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala' nila piyakay mawn pa pag-ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Limabbaw na in kajaluhakaan nila di ha dunya. Baytai sila, O Muhammad, لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw mabugtu' in angan-angan niyu ha rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bisan pa biya' tu taud dusa nahinang ta. Bisan pa unu na mungkar, maksiyat nahinang mu. Ha tatkala in ikaw mangayu' tawbat pa Allah ta'ala, iyan kaw sin Tuhan mu Rabbul Alamin, لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw mabugtu' in angan-angan ha rahmat sin Allah ta'ala. Maluag in rahmat sin Allah ta'ala, manga ummat Islam. إن الله يغفر الذنوب جميعا. In Allah subhanahu wa ta'ala mangangampun, mangangampun sin dusa sin manusiya' apabila mangayu' tawbat kaniya. Ampunun sin Allahu ta'ala katan. In tanda' niya, awn dayn ha manga sila bardusa pa Allah subhanahu wa ta'ala. In siya, mataud na in nahinang niya maksiyat. In taud na sin napatay niya, kasiyaman na tagsiyaman. Hidayatan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa pagtawbat. Nangaru ha tau kawman bang hisiyu in maingat kapangaruhan. Kiyatudluan siya mawn pa hambuuk abid. In abid, manga ummat Islam, amu in tau baribadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' wayruun panghati niya, wayruun na ilmu' niya. In siya mag-ibadat sadja. Sa' wayruun na ilmu' niya. Na miyadtu siya nangaru. In agi niya, awn pa baha' kaampunan kāku' sin Allahu Ta'ala ha dusa nahinang ku? Laung sin abid, unu in nahinang mu dusa? Laung niya, di' ta na kaw suysuyan sin kaibanan, dayn ha manga zina, dayn ha manga pag-inum alak, dayn ha manga katan mungkar, sa' in taud na sin napatay ku manusiya', 99. Kiyublaan in abid. Laung niya 99, subhanallah, mataud sadtu. Amu pa ka bang bihadtu taud niya, misan sadja hambuuk, mahuli kaw ampunun sin Allahu Ta'ala. Laung sin abid. Laung sin tau na, tau barmaasiyat yadtu, unu, awn pa chance, dihil kāku' sin Allahu Ta'ala kaampunan? Laung niya way na, ha bihan taud. Laung niya bunnal wayruun na, laung niya way na. Pagka laung niya way na, marayaw pa kaw patayun na. Piyajukup niya na 100 in napatay niya manusiya'. Na awn na isab in pagsusun niya, karukaan in pangatayan niya, imbes na in siya magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gam mayan kiyarugangan, gam mayan kiyaganapan in dusa niya. Sa' wala' nabugtu' in angan-angan niya ha rahmat sin Allahu Ta'ala. Masi siya naglawag bang hisiyu in tau maingat kapangaruhan niya. Kiyatudluan siya mawn pa bay sin hambuuk alim. In alim amu in tau miyamagad ha daakan sin Allah, sarta' lumalayu' dayn ha manga piyanglangan niya, sarta' awn ilmu' niya, awn panghati niya agama. Alim. Miyadtu siya nangaru. Laung niya, Tuwan, awn pa baha' chance kaampunan kāku' sin Allahu Ta'ala ha dusa nahinang ku? Laung sin alim kaniya, unu in dusa nahinang mu? Di' ta na kaw laung niya suysuyan sin kaibanan, sa' in taud na sin napatay ku manusiya', 100 na, jukup na 100. Pagdungug sin alim, laung niya, amura yadtu in dusa nahinang mu, 100 na. Apangatud sin alim, tiyu'-tiyu' yadtu. Iban pa niya na siyambungan laung niya, bisan pa laung niya dumagpak in dusa mu na, dusa mu yan mawn pa taas sin ayan, ha tatkala in ikaw magbalik pa Allahu Ta'ala, mangayu' kaampunan dayn ha dusa nahinang mu, ampunun sin Allahu Ta'ala kaymu. Bisan pa in taud sin dusa mu yan, biya' sin bukal-bukal laut. Ha tatkala in ikaw magtawbat pa Allahu Ta'ala, piyagsusunan mu in katan nahinang mu maasiyat, sadja in Allahu Ta'ala manayma' sin tawbat mu. Ampa na biyatbat in hadith al-qudsi. قال عليه الصلاة والسلام، قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. O kaw anak apu' Adam, in ikaw nangayu' kaw kāku', nahuwat-huwat kaw ha rahmat ku, ampunun ku kaymu in dusa nahinang mu, bisan pa biya' diin in taud niya, لا أبالي, way pakialam ku, bisan pa biya' diin in taud. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. O kaw anak apu' Adam, bisan pa dimagpak na in dusa mu yan pa taas sin ayan, ha tatkala in ikaw mangayu' tawbat dayn ha dusa nahinang mu, ampunun ku kaymu in dusa mu yan. لا أبالي. Di' ku mainun, way pakialam ku bisan pa biya' diin taud niya. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لم تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. O kaw anak apu' Adam, bang kaw dumatung mari kāku', nagdara kaw sin dusa nahinang mu biya' sin taud sin bilangan sin buhangin ha dunya, ha tatkala in ikaw wala' kaw nakapagshirik kāku', bakun ta kaw, sampangun ta kaw, biya' isab sin taud sin buhangin, bilangan sin buhangin, kaampunan dayn kāku'. لا أبالي. Way pakialam ku bisan pa biya' hadtu taud niya. Subhanallah. Hati niya awn chance kaampunan kaymu, o kaw taymanghud ku bariman. O kaw taymanghud ku ha agama Islam. Ayaw malawa' in angan-angan mu, mabugtu' in angan-angan mu ha rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masi-masi awn chance mu. Bukab in lawang tawbat ha bihaun, labi luba' yari kita bihaun ha gitungan sin bulan Ramadan. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Hiklag sin Allahu Ta'ala in lima niya sin dum, ha supaya makapangayu' tawbat, makapagtawbat in tau nakahinang dusa sin adlaw. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Hiklag sin Allahu Ta'ala in lima niya sin adlaw, ha supaya makatawbat, makapangayu' tawbat in tau nakahinang dusa sin dum. Bihadtu na sadja manga ummat Islam, in ukab in lawang tawbat, ukab siya. Biya' sin sambat yadtu. Bang kita di' magtawbat ha bihaun, ku'nu pa kita magtawbat? Yari na kita dihilan sin Allahu Ta'ala chance para maparmula ta in kakahinang ta. Jukup na in limabay yadtu, in tahun limabay yadtu na. Tambul na. Yadtu na in kakahinang mu marayaw, yadtu na in kakahinang mu mangi', yadtu na in katan, bihaun ukab kaw ba'gu page. Page puti'. Pagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin pag-amal ibadat niya, iban pangayuun mu pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang man kaw tutug duun ha pag-ibadat mu yan. Patattapun in pangatayan mu. Ayaw kaw mabaya' matiwas salugay in kabuhi' mu yan, yan duun kaymu, yari kaw ha bulan Ramadan, andu'. Di' ta kaingat-ingatan, adakala di' ta abutan in hari raya. So pagtawbat kita bihaun manga ummat Islam. Jari niya, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, kumuha kita pangadjian tiyu'-tiyu', ha mawdu' ikhtibarul mu'min. Panandas ha manga sila bariman. In kita mu'min, masi kita tandasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun in hati niya saukat kaw ini kaw nagkakahagad na ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nag-agama na kaw sin agama Islam, magad na kaw ha sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' na kaw tandasun. Di' na kaw dihilan exam, di', ikaw tuud mismu in dihilan sin Allah Ta'ala exam. Ha supaya ma-prove in pamarachaya mu yan, in pag-iman mu yan, mattan atawa kan bukun mattan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin Qur'anul Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Unu baha'? Ha bistahan sin manusiya', pasaran na sadja siya. Pasaran na sadja siya. Saukat na siya, sila umiyan, آمنا, nagkahagad na kami ha katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagkahagad na kami ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Magad na kami ha daakan sin Allah. Lumayu' na kami ha manga piyanglangan sin Allah. Unu, di' na sila tandasun? Di', tandasun. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. In tanda' niya, kiyadihilan na panandas sin Allahu Ta'ala in manga umma nakauna. In sila namamarachaya isab ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya ma-prove kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in mattan pag-iman, iban sin puting in pag-iman, bukun mattan. So, ayaw kita mahunat, mahuwat-huwat, saukat na in kita mu'min, nagkakahagad ha Allah Ta'ala, di' kita tandasun. Kita mismu in tandasun sin Allah Ta'ala, dihilan kita exam, ha supaya ma-prove in pag-iman ta, gawgut iban mattan, atawa kan bukun gawgut iban bukun mattan. Yan hikaisa. Hikaruwa niya, hawnu in venue sin exam? In venue sin exam, amuna in هذه الأرض. Amuna in dunya ini. Salugay in napas mu yari magsud guwa' ha lawm sin jasad mu, masi-masi kaw yan tandasun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha wala' pa kaw kiyaparatungan exam ha bihaun, sa' tumtumun mu. Kunsum kun isa, dumatung in schedule sin pag-exam mu. Sa' in pagdihil exam sin Allah Ta'ala by batch. Batch 1, batch 2, batch 3, sambil pa kahinapusan. Magsubli-subli. Na, pagtatab mu ini kaw, wala' pa kaw kiyarihilan sin Allah Ta'ala panandas. Wala' pa kaw kiyarihilan sin Allah Ta'ala exam, tumtumun mu. O kaw taymanghud ku ha agama Islam, salugay in napas mu yan, yaun nagsud guwa' luha ya ha lawm sin jasad mu, masi-masi ra yan dumatung kaymu, tagad-tagari na sadja in schedule sin pag-exam mu. Hikatu niya, unu in manga question aasubuhun ha exam? Sabab bidda' manga ummat Islam, bang awn exam mu, ampa mu kaingatan bang unu in expected question ha lawm niya, bang dumatung na in pag-test mu yadtu, panatag in loob mu sambat sin bahasa. Hati niya di' kaw matataranta sabab nakapag-study kaw marayaw, nakapag-review kaw marayaw, nakapagsaddiya kaw. Pagdatung sin question, maluhay mu yadtu answeran sabab in ikaw ready. Bihadtu ra manga ummat Islam, in exam dihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal piyamahalayak niya katu', kan tanda' sin rahmat niya iban ulung niya katu'. In hadaf, ha supaya makapas in katan ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha supaya wayruun mabagsak. Hangkan hibayta' muna in question ha supaya kapagsaddiyahan niya. Unu in questions? Bayta' katu' sin Allah Ta'ala ha Suratul Baqarah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Lima question biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Baqarah. Awn pa duwa question kiyabayta' niya ha surat dugaing, ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Hati niya, pitu question in dihil kaymu exam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha bihaun, pagsadiyahan mu na, pag-review na kaw asal, pag-study na kaw asal. Ha supaya bang dumatung in schedule sin pag-exam mu, kaluhayan kaw, di' kaw matataranta. Sadiya kaw sumambung kaniya. Question number 1. Laung sin Allah Ta'ala, siyulay-sulayan namu' kamu sin unu-unu na, dayn ha khawf, kahanggaw. Al-khawf. Laung sin manga sila mufassirin, tiyafsiran nila in khawf di ha ini, amuna in ikaw hambuuk naggugulal mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanda' sin kakusug sin pag-iman mu, imulin kaw sin sanjata, imatubang kaw ha iban sin ha satru'. Imatu kaw ha satru'. Sabab nagdara kaw sin pag-iman. Dasug in pangatayan mu sin pag-iman, sambil nakaulin kaw sanjata, wala' mu pikil in kabuhianan mu di ha dunya, piyalabi mu in kabuhianan mu didtu ha adlaw akhirat, buhi' kaw tattap salama-lama. Amu yan in iyapas mu. Dunhan, yan na kaw mag-alup iban sin kuntara. Ha waktu kikita' mu na in kuntara mu, imatubang kaymu iban sin titimbakan nila biya' sin laggu' unu. Dunhan tandasun kaw sin Allahu Ta'ala. Tandasun niya in pag-iman mu, bunnal ka, in kaw mu'min atawa kan bukun. Yan na kaw bihaun na pag-atubangan iban sin satru'. Bang damagun in pangatayan mu, ha waktu yan kaw nag-atubang iban sin satru', ampa kaw maguy tumakas, ha wayruun sabab unu-unu, hati niya bukun mattan in giyulal mu pag-iman pa Allah. Bang mattan in pag-iman mu, hambuuk da in purpose mu, إما النصر أو الشهادة. Bang bukun daraugan in madawhat mu, bang bukun in ikaw masahid kaw ha pagparrang sabilan. Sa' way na. Wala' di' mu na parulihun in kabuhianan mu di ha dunya, amu in dihilan mu priority, amu in ha akhirat. So yan, tiyandas kaw sin Allahu Ta'ala, ha supaya ma-prove, mattan ka in pagda'wa mu in ikaw mu'min, atawa kan bukun mu'min. Bang kaw di' umatras, imatubang kaw ha satru', sambil in kaw nasahid, hati niya, ikaw na in umbul satu. Mattan in ikaw bariman. Sa' bang kaw tumakas, maguy, miyuga' ha satru' diyamag, hati niya, bukun mattan in pagda'wa mu in ikaw mu'min. Yan in question number 1. Question number 2, والجوع. Tandasun kaw sin Allahu Ta'ala sin hapdi'. Biya' sin bulan ini, bulan Ramadan. Bulan pagtangka, sin pag-inum makan, sin katan kananapsuhan sin manusiya'. Tandasun in hambuuk mu'min, naggugulal mu'min, bunnal ka in pagda'wa niya in siya bariman atawa kan bukun. Bang niya piyuwasahan in bulan Ramadan, tiyangkaan niya in katan unu-unu kanapsuhan niya ha adlaw sin bulan Ramadan, karna' pangagad niya ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, hati niya in siya mattan mu'min. Sa' bang niya biyukaan ha wayruun udhur, atawa tumulak, mawn pa dugaing hula', maguy, sabab di' magpuasa. Atawa magpuasa siya, pakita' niya ha tau, sa' bang way makakita', mamuka' siya. Hati niya in siya bukun mattan mu'min. Wala' siya nakapas ha panandas kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha exam dihil kaniya sin Allah Ta'ala. Tiyandas kita sin Allah Ta'ala sin hapdi'. Bisan bukun ha bulan Ramadan. Bang in kabuhianan mu makiput, hinang mu in sabab. Hikalaag mu sin usaha halal, sumagawa' amura in dihil kaymu sin Allahu Ta'ala. Agun-agun bisan ginhawa-baran mu di' mu kanafakahan. Yan panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Bang biya' diin kusug pag-iman mu. Unu, makapikil ka kaw huminang sin mangi', manakaw, atawa kan mang-hold up, atawa kan mang-hostage, atawa kan manglangpas, atawa siyabaran mu, atawa hinang mu in katan unu-unu, hikadawhat mu sin usaha mu halal. Yan panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn hambuuk kissa, manga ummat Islam. Panandas sin Allah Ta'ala hambuuk talibul ilm. Talibul ilm al-shar'i. In kissa ini, kiyalukis ha Al-Majalla Al-Islamiyya, Islamic Magazine, kulang labi 4 tahun na limabay. Jimatu hambuuk estudyante, nangadji' didtu ha Azhar Sharif, 40 years ago na. In siya hambuuk anak miskin. Nagluwas lungsad, mawn pa hula' Arab karna' manuntut ilmu'. sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' naka-stay siya didtu ha Madinatul Bu'uth Al-Islamiyah. Amu in stay-han sin manga sila ghuraba. Amu in manga tau bukun duun. In talib yadtu, tiyanda sin Allah Ta'ala sin hapdi'. Wala' siya nakakaun, tū adlaw na. Sa' wayruun, way na mag-support kaniya. In siya nanununtut ilmu'. Ha lawm sin tū adlaw in siya, nag-inum tubig sadja. Bang man, awn kaya sin jasad niya. Sa' way na nakakinam pagkaun tū adlaw na. Hambuuk adlaw, miyadtu na siya pa Azhar Sharif, nanuntut ilmu', piyanaw niya sadja, dayn ha Madinatul Bu'uth Al-Islamiyah, harap mawn pa Azhar, piyanaw niya sadja. Sa' way na sin niya pagsukay. Duun man siya ha gitung sin dan, nakahamut siya, hamut pagkaun. Piyagbahasa, dungayn parasahan niya, sabab sin tū adlaw na way siya nakahamut pagkaun. Biya' siya sapantun tabiya', kuting yaun nakahamut bang hawnu in pag-adjalan, urulun niya. Dayn ha gitung dan sambil siya makasampay mawn pa bay, sin amu in tau nag-aadjal yadtu. Imagine mu tū adlaw way siya nakaun. Duun man siya ha unahan sin bahay, ampa na siya simalam, nanguku'. Umiyan, "Assalamu alaykum." Wayruun magsambag sin salam niya. Nanguku' siya, wayruun mag-ukab. Pagkita' niya, ukab in lawang, tiyulak niya, simud siya. Duun man siya ha gitung sin bahay, simalam siya, wayruun na magsambag. Kita' niya ukab in kusina, simib siya mawn. Simalam, wayruun da isab magsambag. Unu ba ini, tuwan? Pagkita' niya, yaun na unahan niya hambuuk dulang. Mapasu'-pasu' pa iyan pa iyadjal. Yaun na duun in ginisan pagkaun. Piyagbahasa, kaynagun mu yadtu kaunun mu katan. Imagine mu, in talibul ilm yadtu tū adlaw wala' nakaun. Pagkita' niya sin pagkaun ha unahan niya, wala' nakasandal in lima niya, nakaulin sin paa manuk amu in pipritu yaun. Mapasu'-pasu' pa. Sung man niya hisungit, laung sin akkal niya iban sin pangatayan niya, لا تأكل، لا تأكل، هذا حرام. Ayaw kaw kumaun, ayaw kauna yan, in yan haram. Di' mu kaingatan in sin tagdapu. Laung sin napsu niya, كل. Kaun kaw, tū adlaw na kaw nakaun. Sung niya na isab hisungit. Laung sin akkal niya iban sin atay niya, لا تأكل، هذا حرام. Ayaw mu kauna. Hambuuk kaw talibul ilm, nanuntut ilmu'. Ayaw mu luni in laung sin babalunan mu sin pagkaun haram. Magbunu' in pangatayan niya iban sin akkal niya, iban sin napsu niya. Laung sin napsu niya, kaun kaw. Tū adlaw na kaw nakaun. Laung sin akkal iban sin pangatayan, ayaw kaw kumaun. Ha bihadtu hantang manga ummat Islam, naraug sin akkal niya iban sin pangatayan niya in napsu niya, biyutan niya in pagkaun iban sin pangandu'-andu' sin pangatayan niya. Piyagbahasa sa' siya magtūn sin lura' niya sin hapdi' tū adlaw na way nakaun. Gimuwa' siya dayn ha lawang sin bay, iban sin pangandu'-andu' sin pangatayan niya. Timudju siya harap pa masjid, simambahayang asar. Puas man simambahayang asar, nagtagna' na in class nila ha halaka, sarta' yaun na in sheikh naglilingkud ha unahan nila. Sung man magtagna' in class, yan na in maas babai. Yan na in maas babai na nanalam ha guru nila. Tumindug in sheikh nila, hiyarap niya in maas babai, iyasubu bang unu in gawi. Laung sin maas babai kaniya, "Sheikh, in gawi ku mari kaymu, in aku hambuuk balu. Hambuuk aku balu, sarta' binin sin balu ku yadtu in alta' sataud-taud jari di kāku'. Iban awn anak ku babai hambuuk buuk da. Imabut na in waktu niya para magbana. Ampa nagbin-bin tuud kāku' in balu ku yadtu, ayaw hipabana in anak ku bang bukun tau mabuga' ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan aku miyari kaymu, andu', lagi' aku dayn ha manga murid mu yan, amu in mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala." Simud in sheikh, mawn pa ha lawm sin halaka, ampa na lumingkud, ampa na biya' liling in katan murid niya bang hisiyu dayn kanila mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu ba ini, manga ummat Islam? Nakatudju in pangatud sin sheikh, mawn pa hambuuk talib nagsasahaya, in pamayhuan niya sabab sin buga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in taqwa, kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mag-reflect ha pamayhuan sin manusiya' magsasahaya. Ampa niya na tiyawag in bata' yadtu. Agi niya, "Ya talib, ta'al." Miyadtu na in talib. Pagbahasa, agun na di' makatindug, sabab sin hapdi' niya tū adlaw nakailu, nakaun. Duun manauna sin Sheikh. Laung sin Sheikh kaniya, "يا طالب، هل تريد الزواج؟ Mabaya' kaw mag-asawa?" Unu in sambung sin talib kaniya, "يا شيخ، كيف لي أتزوج؟ منذ ثلاثة أيام ما ذقت طعام العيش." Biya' diin na kaagi pag-asawa ku, tū adlaw na aku wala' nakaun laung. Hawpu' ka bang awn alta' ku hipagnapaka ha ahli ku, bisan baran ku ini, tū adlaw na aku wala' nakaun. Uy, agi sin Sheikh kaniya, "لا شأن لك في ذلك، كل شيء موجود." Bukun na importante yadtu, katan awn. Awn na, ready na asal. Laung sin talib kaniya, "ما دام الأمر كذلك يا شيخ، ليس لي مانع." Bang bihadtu, wayruun laung niya sa' niya. Na, kiyawa' in sin Sheikh in lima niya, ampa niya diya mawn pa lawang, yaun duun in maas babai nagtatagan. Laung sin Sheikh ha maas babai, "Babu, amuna ini in usug napi' ku dayn ha manga murid ku mabuga' pa Allah Ta'ala, bana sin anak mu." Laung sin Sheikh, laung sin maas babai kaniya, "Kari na kaw Sheikh, iban sin daha na katan in manga murid mu yan, saddiya na asal in pagkaun walima, asal iyaadjal ku na asal, ready na asal in dulang pagkaunan, iban para masulat mu na in contract, in akad, sin pangantin yan iban sin anak." Yadtu na iyambit sin Sheikh, in pangantin usug piyagbahasa aku na di' makapanaw sin hapdi'. Iban manga classmate niya namunjung-munjung kaniya ha taykuran niya, iban sin uwangan niya babai yaun ha unahan. Lumabay da na sipak dan, ampa na umugtas pa hambuuk dan, mawn pa hambuuk dan, sambil dumagpak mawn pa bay, amu in bakas piyangungkungan niya yadtu. Na inu-inu in talib yadtu, amu na yadtu in bay bakas piyangungkungan niya. Piyangungkungan niya. Iyukab sin maas babai in lawang. Sumud, piyasud na in Sheikh, iban sin pangantin, iban sin manga tullab. Naglingkud na in Sheikh, nagsulat na sin akad, sin contract, hati niya halal kawin na, ampa na diya sin maas babai in dulang, amu in bakas kita' sin mata sin talib hapdi' yadtu, piyaharap ha unahan nila. Kawasaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pamanuk amu in bakas iyulinan niya, amu tuud yadtu in nakaharap mawn kaniya. Subhanallah. Yan tanda'. Buga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha bihaun in kakaun kiyaun niya halal. Sarta' asawa niya. Bang yadtu kiyaun niya in pamanuk yadtu haram, tantu na sadja. Di' siya kadihilan sin Allah Ta'ala ni'mat biya' sin dihil kaniya adlaw ini. Sa' ha sabab sin buga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisan pa biya' diin baya' sin napsu niya, atatkala in kakaun yaun haram, di' niya kaingatan in tagdapu, di' siya makatawakkal sumungit mawn pa simud niya sabab way siya nakalabay-bay. Ha sabab sin buga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakaun niya in kakaun sung niya kaunun, sarta' awn pa palabi sin Allah Ta'ala kaniya, na asawa niya pa in tagdapu sin amu in nag-adjal sin kakaun yaun, anak sin maas babai. Yan di' pa ha dunya, amu yadtu in biyayta' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagbayna' ha parman niya, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Hisiyu in mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, papanjariyun sin Allah Ta'ala in guwaan niya ha waktu siya kiyasisigpitan. Liyagan siya guwaan ha waktu siya kiyasisigpitan. In talibul ilm yadtu kiyasisigpitan. Tū adlaw na siya wala' nakaun, ha sabab sin buga' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala luhaya siya. Nakaun siya sin pagkaun halal, sarta' awn pa palabi kaniya sin Allah Ta'ala, na asawa niya pa in babai. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Rizkihan sin Allah Ta'ala sin rizki, amu in wala' niya nahuna-huna. Subhanallah. Taqwallah ya shabab. Amu yadtu in pakukus, amu yadtu in ilmu', pagkausugan. Bang kaw mabaya', in ikaw, umbul satu. Awn ilmu' pagkausugan mu, اتق الله في السر والعلن. Kabuga' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibu' da waktu ha katampalan, iban sin ha waktu kahipusan, masi pangatayan mu, di' madamag, di' damag ha buga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan al-ju'. Question number 2, panandas katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Question number 3, ونقص من الأموال. Bang in kaunan mu, in ikaw mataud alta' mu, marayaw in pag-usaha-usaha mu, marayaw in business mu, bigla' sadja awn piyaratung kaymu sin Allah Ta'ala musiba, na-bankrupt in business mu, nalugi ikaw, atawa kan nalawa' kiyalampasan, atawa kan nasunug, in yan musiba. Panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya ma-prove in ikaw mu'min, real mu'min atawa kan bukun. Sabab nagdaraw kaw mu'min. Dayn ha sabab yan, dihilan kaw sin Allah Ta'ala exam, panandas, ha supaya ma-prove. Mattan ka in da'wa mu yan ikaw mu'min atawa kan bukun mattan. Yan ikatu. Ikaupat niya, ونقص من الأموال والأنفس. Al-anfus. Awn manga kakasi mu, kaluwarga mu, kabagayan mu, kaumaasan mu, kataymanghuran mu, masuuk pa pangatayan mu, kalasahan mu. Hambuuk dayn kanila minuwi' pa rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu yan musiba dakula'. Kiyananaman sin hambuuk manusiya'. Agun-agun dumagpak in langit mawn pa unu ha sabab sin karukkaan niya. Hambuuk kalasahan niya, nalawa' kaniya. Panandas yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Ha supaya ma-prove mattan ka in pag-iman yari ha lawm sin bigi jantung ta atawa kan bukun. Hambuuk sahabiya, biya' na kan Ummu Salama radiyallahu anha. Ha waktu siya nabalu', nawapat in bana niya hi Abu Salama sarta' awn anak niya hi Umar, sibi'-sibi' pa. Nagkarukkaan hi Ummu Salama, nasusa sabab sin nabalu siya, nawapat in bana niya. Sa' wayruun na huwat-huwatun niya mag-depend kaniya, iban sin mag-support kaniya. Ampa awn anak. Karukkaan, kasusahan, musiba. Kiyananaman sin hambuuk sahabiya. Sa' wala' nabugtu' in angan-angan niya ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin pag-iyan niya, إنا لله وإنا إليه راجعون. In kami ha lawm milik, ha lawm pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harap da kami muwi', mawn kaniya magbalik. Bisan in kabayaan namu' biya' ini, bang in kabayaan sin Allah Ta'ala biya' ini, way mahinang. Sa' kita umiyan, إنا لله وإنا إليه راجعون. Iban sin panginduwaa hi Ummu Salama, اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. Ha sabab sin karukkaan ha lawm sin pangatayan niya, in siya nabalu sarta' awn anak niya usug-usug, bata'-bata' pa, naukab in lawang langit, namustajab in duwaa hi Ummu Salama, puas man sin idda niya, giyantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bana niya labi pa kan Abu Salama, iyasawa siya sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kita' kaw tungbas sin pagsabar ha musiba piyaratung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' pa ha dunya magbaynat na. Biya' diin na ba bang hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikalima question, والثمرات. Tandasun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin bungang kahuy. Amuin piyagluglig saan mu tiyanum. Bang in kaunan mu nag-uuma-uma. Amu yadtu in huwat-huwat mu kabuhianan sin ahli mu. Mahinat pa yadtu na kaw sumulad pataas sin bud. Magpaintul sin panghiyanum mu. Kikita' mu man nagbunga in panghiyanum mu. Ganta' schedule na sin pag-harvest sin bunga niya. Dimatung in hangin dakula'. Nara, katan in panghiyanum mu na-damage. Ha waktu yan musiba kananaman sin hambuuk mag-uuma. Hambuuk umma sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Agun-agun dumagpak in langit pa unu sin kasusahan niya. Amu yadtu in huwat-huwat niya, kabuhianan niya, sakali sadja. Bigla' nalawa' kaniya in kasasaat da. In yan musiba sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyaratung kātu'. Yadtu in lima parkala' nasabbut ha Suratul Baqarah. Unu in resulta niya, manga ummat Islam? Bang mu yadtu siyabalan, piyatasan in panandas kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn good news dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha dūl sin ayat, وبشر الصابرين. Kakuyagan dakula' ha manga sila tau magsasabar. Hati niya, di' malawa'. Bisan pa kita na-bankrupt na, atawa awn musiba dimatung kātu', ha tatkala yaun in kasabar ha lawm sin pangatayan ta, di' yadtu malawa' in tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'. Yan in lima question ha Suratul Baqarah. In duwa question ha duwa in sura, ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Tiyandas namu' kamu sin shar, kangian, iban sin khair, karayawan. Laung sin manga ulama al-mufassirin, الشر يعني الفقر. Tiyandas kaw sin Allahu Ta'ala sin kamiskin. Hambuuk kaw nagdarawa mu'min. Miyamagad ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nag-ibadat dum adlaw. Sarta' hihinang mu in sabab. Kiyalag mu sin nafaka mu, ahli mu dum adlaw sa' tiyu'-tiyu' ra in dumatung kaymu. Yan ta pananda sin Allahu Ta'ala bang mattan ini kaw mu'min. Unu, makapikil baha' kaw, makapikil baha' kaw manglagu sa haram, amu in piyagbahasa, bisan da kuman manga kasuput yaun na hikarangang mu, magtuy na kaw mahinang millionaire, atawa sandalan mu, sabalan mu, bisan pa kaw maglamay asin, iban sin ahli mu, di' kaw makapikil magdagang sin bihadtu. Yan pananda sin Allahu Ta'ala, kamiskin. Damikkiyan tandasun kita sin karaya'. Sin luha' ya dayaw parasahan. Maluag, maluag in rizki mu. Marayaw in parasahan mu. Malingkat in bāy mu. Marayaw in pagtug mu. Mataud in sasakatan mu. In yan panandas kaymu sin Allahu Ta'ala. Unu baha' hikapagsukur mu ra in ni'mat dihil sin Allahu Ta'ala, amu in piyag-amanat niya kaymu atawa wala'. Panandas yan kaymu sin Allahu Ta'ala. Maingat baha' kaw kapangandulan sin amana sin Allahu Ta'ala? Yan kaw iyanugharaan niya rizki. Mataud in alta' mu, unu, hikatunay mu baha' in hak sin alta' mu yan? Zakat sin alta' mu ha manga sila fuqara iban sin masakin. Kiyapagsukur mu ra baha' in alta' dihil kaymu sin Allahu Ta'ala atawa di'? Tumtuma manga ummat Islam. Bang mu piyagmaikut in alta' dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun hisiyu-siyu in piyagmaikutan mu, bang bukun baran mu. Baran mu in piyagmaikutan mu. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nangasubu ha manga sahabat niya. قال عليه الصلاة والسلام: أيكم مال ورثته أحب إليه من ماله؟ Hisiyu dayn kaniyu, alta' sin waris niya, in kaugan niya, labi dayn sin alta' niya. Hati niya, hisiyu dayn kaniyu maug ha alta' sin iban niya, labi dayn sin ug niya ha alta' niya. Uy, sambung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, كلنا نحب أموالنا أكثر من وارثنا." Katan kami masub, maug ha alta' namu', labi dayn sin ug namu' ha alta' sin waris namu', alta' sin tau dugaing. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, مالك ما قدمت ومال ورثتك ما أخرت. In alta' mu, amura in kiyatukbal mu, amura in kiyapagbalanja' mu, kiyapagnapaka mu, kiyapagsadakka mu. Ha lawm sin kabuhi' mu, amu yan in alta' mu. Ma-save mu siya, yan ha bangko sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, adlaw akhirat ma-withdraw mu siya. Amu in piyagluglik-saan mu iyusaha, dum adlaw, di' yan malawa', yaun duun savings mu ha hadarat sin Allah Ta'ala. Sabab tiyunay mu in hak niya. Zakat sin alta' mu. Nakapanabang kaw ha manga sila barhaja ha lawm sin kabuhi' mu. Adapun in tiyatau-tau mu ha bangko mu, savings mu ha lawm sin bangko, atawa ha lawm sin baul, atawa ha lawm sin pitaka mu, in yan bukun mu alta'. In yan alta' sin waris mu, alta' sin asawa mu, alta' sin manga anak mu bang kaw umuwi' na pa rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang mattan ini kaw maug ha alta' mu, hampit kaw sin alta' mu yan salugay sin kabuhi' mu. Sabab in tiyatau mu yan bukun kaymu, bang kaw umuwi' na pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag-agawan na yan sin manga ahli mu. Bukun yan kaymu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nagsumbay siya hambuuk kambing. Ampa na iyan in asawa niya Aisha radiyallahu anha, "Ya Aisha, pagsadakkaha in unud sin kambing." Yadtu na in Aisha, piyagsadakka niya na ha manga fuqara, liyawag niya dayn ha manga pangdaig bāy niya, hisiyu in wala'. Wayruun lamay nila, wala' nakakaun unud, dihilan niya. Piyangdihil sin Aisha katan. Nagbalik in Rasul sallallahu alayhi wasallam pa bāy, nangasubu ha asawa niya hi Aisha radiyallahu anha, "يا عائشة، ما بقي من الشاة؟" Unu ra in makapin dayn ha kambing? Laung sin Aisha, "ما بقي شيئا يا رسول الله، إلا الذراع هذا، تركته لك لأنني أعرف أنك تحب الذراع يا رسول الله." Wayruun na makapin, ya Rasulullah, kiyapagsadakka ku na katan. Mapuas sadja sin hambuuk, amu in siki sin kambing, amu in paa sin kambing dapit pa tuu, amura ini laung niya, "Ya Rasulullah, kiyapin ku kaymu, sabab kaingatan ku ini kaw masub kaw kaniya." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "In katan yadtu ya Aisha, amu in kiyapangdihil mu, kiyapagsadakka mu, amu yadtu in makapin kātu'. Amura yadtu in suku' ta ha hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Alta' ta di ha dunya amura yadtu. Sa' amu in paa kiyapin mu yan ganta' lamay ta, amu yan in way makapin. Mahinang sadja yan najis. Adapun in kiyatukbal mu, kiyapagsadakka mu, amu yadtu in kātu'. Amu yadtu in savings ta." Asal mattan in bayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, manga ummat Islam. Ha bihaun, bistahun mu in alta' mu. Waktu pagzazakat na sin alta' mu. Andu', bang ikaw mattan maug ha alta' mu, hampit kaw sin alta' mu yan. In kiyapaguwa' mu zakat sin alta' mu, amura yan in kaymu ha hadarat sin Allah, mabaya' kaw iban sin di'. Bang kaw muwi' na pa rahmat sin Allahu Ta'ala, in milyun nakapin ha lawm sin bangko mu, in yan ha balu mu iban sin manga asawa mu. Yan, bang kaw mattan maug ha alta'. Bang in alta' mu labi kaugan mu dayn sin alta' sin dugaing dayn kaymu, hampit kaw. Yan, manga ummat Islam, panandas yan katu' sin Allahu Ta'ala. In pangalta', pagdaya. Bang mu piyagsukur in ni'mat dihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gam niya dugangan, promise niya. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Bang sadja kamu magsukur ha ni'mat dihil ku kaniyu, laung sin Allah Ta'ala, tantu tuud. Tiyantu, لَأَزِيدَنَّكُمْ. Tantu tuud, dugangan ku pa kaniyu, ganapan ku pa kaniyu. Hati niya, madmun. Naka-promise in Tuhan ta Rabbul Alamin. Ayaw kaw magmaikut ha lawm sin hangka milyun sin, ha lawm sin, ha unahan mu, biya' paguwaan mu. 200,000. Laung mu mataud sa ini. Pila bulan ku sadja yadtu iyusaha, ayaw. Tiyu'-tiyu', amura in kaymu, 205,000 yan. Amura in savings mu. Di' pa mamarahihan, lipatun pa yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganapan niya pa yan, dugangan niya pa yan, bang kaw magkahagad ha bayta' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, amu yadtu in pitu parkala', pitu question, paratuun sin Allah Ta'ala, exam sin manga bariman di ha dunya. Unu in parsababan hikapas ta ha exam? In tiranan ha supaya kita makapas ha exam, asal biyayta' da isab katu' sin Allah Ta'ala in teknik. Bang yan in hikapas mu. Ha parman sin Allah Ta'ala, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Bis-sabr. Sabar in teknik ha supaya kaw makapas ha panandas, ha katan musiba, aramala, problema, piyaratung sin Allah Ta'ala kaymu, in secret biyayta' kaymu sin Allah Ta'ala, as-sabr. As-sabr. Wayruun dugaing. Sabab mahinang mu, sabaran mu. In manusiya' ha waktu piyaratungan sin Allah Ta'ala musiba, laung sin manga ulama mabahagi' magduwa. Al-jadhi'in, amu in tau na-hopeless, na-discourage, nag-ama, magwala', ha sabab sin musiba piyaratung kanila sin Allah, iban sin as-sabirin. Manga tau masabar, masandal, matatag in pangatayan nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in manga al-jazi'in, nalugi na di ha dunya, awn musiba, problema, aramala piyaratung kanila sin Allah Ta'ala, sabab in sila na-discourage, in sila nagwala', in sila agun-agun pag-amahan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun kasabar nila, nalugi na sila di ha dunya, wayruun pa tungbas sin musiba nila. Adapun in manga sila sabirin, kiyalawaan na sila alta', kiyasunugan na alta', kiyawapatan na laha siya. Unu-unu na musiba dimatung kanila. Sa', in sila magsabar. Na sabab sin pagsabar nila, matatag in pangatayan nila sarta' di' malawa'. Masi-masi awn tungbas siya sadja kanila sin Allah Ta'ala, gantian pa yadtu sin Allah Ta'ala labi pa marayaw dayn kanila. Dayn ha manga nalawa' yadtu. Ha adlaw akhirat, magdapa-dapa sila sin tungbas. Bang in kasabar, amu yadtu in pakukus ta, amu yadtu in pamakay ta, amu yadtu in sanjata ta ha katan musiba, panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita na in umbul sa tu. Hangkan na in Rasul sallallahu alayhi wasallam namayta' hadith niya, عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير. Makaajaib, makainu-inu in pakaradjaan sin mu'min. In katan pakaradjaan niya hikarayaw. Karayaw sadja. وليس ذلك إلا للمؤمن. Wayruun makahinang hatu bang bukun mu'min. إن أصابته سراء شكر. Bang sila datungan sin Allahu Ta'ala kakuyagan, masha Allah, nagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإن أصابته ضراء صبر. Bang sila datungan kamudaratan, pagsabar nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن أصابته السراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته الضراء صبر فكان خيرا له. Sibu' da kaniya. Karayawan dumatung kaniya, hipagsukur niya pa Allah sabab kaingatan niya in yadtu hikarayaw kaniya. Kangian, musiba, aramala, mudarat, kiyaparatung kaniya sin Allah Ta'ala, magsabar siya, sabab kaingatan niya in yadtu hikarayaw kaniya. Wayruun makahinang hadtu, bang bukun mu'min. Hangkan na sabar, amu yadtu in teknik, hikapas ta ha exam, dihil katu' sin Allah Ta'ala di ha dunya. Mari kita pa last sin puntus, unu in faida sin exam. In faida sin exam, manga ummat Islam. Kita na in magdapa-dapa. Ha tungbas complete, wayruun kulang niya, way pagbista, dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala adlaw mahuli. Ha parman niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Hirihil sin Allahu Ta'ala complete, sampulna' in tungbas sin manga sila tau magsasabar. بغير حساب, wayruun pagbista. Subhanallah. Bang kaw mabaya' in reward kaymu sin Allahu Ta'ala, wayruun pagbista, complete dihil sin Allahu Ta'ala, sabar kaw di ha dunya. Pagsabar kaw, laung Ibnu Kathir rahimahullah. Ha kitab niya, ha panafsir niya sin ayat, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Kiyawa' niya hambuuk kabtangan sin anak sin Ali radiyallahu anhu. Biya' na kan Ali ibn Husayn ibn Ali radiyallahu anhum ajma'in. Hambuuk kabtangan niya, ha waktu tipunun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bangsa manusiya' katan, sabarang bangsa manusiya'. Dayn ha man ha masa sin apu' ta Adam alayhi salatu wassalam, sambil pa akhir zaman, matipun katan duun ha hadarat sin Allah. نادى مناد, nanawag-tawag in manawag-tawag. Unu in panawag-tawag niya? Agi niya, أين الصابرون؟ Hawnu na in manga magsasabar? فيقوم عنق من الناس. Tumindug saruun-duun grupu sin bangsa manusiya'. Piyagbak sin manga malaikat. Laung sin manga malaikat kanila, إلى أين يا بنو آدم؟ قالوا إلى الجنة. Harap na sa ini pa surga'. Laung sin manga malaikat, قبل الحساب? Before maghisab, sumud na kamu pa surga'? Laung nila, نعم، قبل الحساب. Oo, before magbista, sumud na kamu pa surga'. Laung sin manga malaikat, من أنتم? Hisiyu kamu yan? Mayta' kamu sumud pa lawm surga' قبل الحساب? قال نحن الصابرون. Kami na ini magsasabar. Laung sin manga malaikat, ما صبركم؟ Unu in piyagsabaran niyu? قالوا صبرنا على طاعة الله. Nagsabar kami ha pagtaatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan pa biya' diin laul namu' tatkala kami naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magsabar kami. وصبرنا عن معصية الله. Nagsabar kami dayn ha pagmaasiyatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisan pa kabayaan sin napsu namu', ha tatkala kami liyang sin Allah Ta'ala, tinggalan namu'. حتى توفانا الله. Sambil kami minuwi' pa hadarat sin Allah Ta'ala. Unu in sambung sin manga malaikat kanila? أنتم كما قلتم ادخلوا الجنة فنعم أجر العاملين. Kamu na yan in biya' sin piyag-iyan niyu, sud na kamu pa lawm sin surga', ni'mat salaggu'-laggu' hidihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga sila tau huminang sin karayawan di ha dunya. So yan, tungbas sin pagsabar, manga ummat Islam. Teknik ha supaya kita makapas ha exam, amuna in pagsabar, mura-murahan, bang man papagbarakatun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kapin sin umul ta di ha dunya, mapakay natu' ha pagsabaran, ha pagtaatan pa Allah, iban pagsabaran dayn ha pagmaasiyatan pa Allah, iban pagsabaran dayn ha katan gantaan kangian, amu in dihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. شكرا على حسن الاستماع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaykum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miyabut na tuud in waktu sabab limiyu na hangka minit. Labi radji karayaw katu', insya Allah, hitukbal ku pa amu in guru natu' magbang laung ta ha waktu, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. So, buka na kamu manga suki malaka, insya Allah. Kalapit kita sin 2 minutos. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.